Manipur Police Service Commission MPSC na lauba Manipur Civil Service Combined Competitive Examination MCSCCE English ngani kunni thoige mens exam gi matamasi amuk hanna khanabiu haina exam asi thagadoriba aspirant Singna Phongdorakli ngasi Manipur Press Club ki thangjing hall da paugi mifamda mens exam asi thagadoriba Surnes Mutumna hai atenba matamda mens exam pangthoknaba notice thokchilakpana aspirant Singda chawna khudong chadaba mayoknare Supnagi numit nigi matam piduna mens exam pangthokpa haibasi Provincial Services ke puwari da Manipur gi MCSCCE Men's Exam asina ahanba oiramgani Men's Exam asi pangthoknaba October 13 da MPSC na notice thoklakibani maru oina MCSCCE English ngani kunni thoigi pangthokiba preliminary exam gi C-set ki matang dasu Manipur High Court da case chathaba laidibani asigumba chayatnaba kaya laidiba matamasida exam asi thagadawriba mahairoi singda chamamnaba pokhalle general oina yengbada yamdrabada tha ama makhaidagina tha anigi mamangda PCS ki men's exam pangthoknaba notice thoknaba ngaktani adubu MPSC na chayol ani khakta matam piraga mains exam pangthoknaba khanghalakpa sina aspirant singda chawna khudong chadaba mayokna halle exam asi thagadaba aspirant ayamba tha asigi kunmari dagina kunnipan fawba pangthokadaba Indian Forest Service ke mains exam tharunaba flight ticket kaksilure Forest Service ki mains exam asidi state asidasu center pibasu natte festival season oibana state asigi oidiba fibam asina by road ta chatpa yadabana aspirant singna mangzauna flight ticket kakna kibani haiki First new syllabus or bagi topi gadran na koina khanjao ne do adu du thok tre then why such a hurry hai 16 days so notice the sumaina exam ji conduct tor kadori bisi adi general oina yam drabada 1.5 months tagi hena pinai ba 2 months for ko so ado koi is just 16 days 2 weeks of notice hai tare aji ji koi state ki situation ji am khatte internally displaced person ma'am lay displaced person me am su yam na so ni ko nam phuta tawsin gi batar ga 2016 gi scenario do hanjal la oi amka halo oi am case taw roi haninga leite ba duna si gi exam si reschedule to biu at least 1.5 to 2 months ko adwaina kino thambira ga gap oina UPSC gi pattern da UPSC line follow taw rabuni na MPSC gi yearly calendar ma khongbi duna exam si throughout the year da si gi matam si exam si expect taw yai adugumba duma ko pami